Camaro General, no? Nangan who are ban like be the how ban like be solution. Bao beamian, the Nangan, the Yoe. And I'll be beaming my way. Tabi me dinima, no Indonesia, ni your ban like the Yare Jango. Okay, Pamasama Biogi context lead Hunesa Biogene. Indonesia or a shade on Asha Mashide, Luui and Miazo Nangamono. Take local in a biome solution, a shade on Ashama, a Gizo market him a party. A Gizo market him a param, a Gizo me. The Conagida Mamashiro. Nanga a yada, they bido, Neme, Neme, Yamatua, a Lupin, Louis Ajaro, Miaishida, Yaman Nation line, Chowsalakwa. So Lumia, Pamiales, technology will don't do Yar. So, Biome solution, Indonesia government ma, Tumiari Tapu Gide, Power Hushin. Biome solution, tech giant Yiboma, no moon and she. Jinahula, Jenna and Panic was a below Chalai, throughout Indonesia look market Gima, a Loluquimishiro. So Lunga Nepalauga, Indonesia government to legal Gide move to who low light. iPhone 16 series go throughout Panlight. Yawaro Enangam. Droga, Papelo Banlayara lays or TKTN look for it, Tinket component Delam Nigiri. I have Nigiri Yasara. Japan Nigiri Mo. A tantrally of Mame, no? Any loja. A loga Pau Bura resolution. Ubuma Tower, no? Not my phone alone sheet. Any phone yet Tolomu Gomjaziga, they are beer Tower. They are beer resolution, Tolomu Gomjazino, Youngzim Hope. 8 years ma lazy like I know the Pirima told a pigeon pit. Tabam Holoshin, be doing a ludio, through a low gang Quinlandy Piame. So that matter low bobia. Pablo Adi low, lotra resolution, through a drone 9 and economigo taugu pu on, no? Piro Druga technipalution, self sufficient pure. Sologina, the tech community, the tech giant, through a Miboma, say only last out how. A low guy in Quinlandy, Sheila also be through a tartare low. So I low, but do they line a resolution, eh? Totamia line a jar, Mahoy young Mishiro. Uberman in a Biome solution, no Indonesia, my young was on brandy pite, Samsung, Oppo, Xiaomi, Alumio brandy, Konundi. Indonesia Miboma, say only she. So, throwing an ema top. Throwing and Rimabe, sin, throwing and Rimabe yaw. Hello, Eskiri Lubobia, the Assassin, told her on Hobo, the Zay Divine told her. I will throw your quota, be immediate. Tabi me, Ebagajaro, Indonesia Mama, say Mishu, so Erigo dog, maybe me. Maybe me there, Kajaro, Nibido, a pan layer. A pan can layara, Sorali. Dear win young women, she done him, 8 and Nesore, Sabido Shem Yamino. Uma opinion, no Indonesia Ludio Tower. To no iPhone 16 ganyan. Tabi Indonesia government iPhone 16 young wingo, Panare. So below one. Bangkok go fly. No, I'm hope the chat hanging on for line ya. For line below, a nangama, iPhone 16 away. Through Nangam Biandela, import Judy Bay, resolution, kindly yabi. Tabi me Chano, Wela de iPhone will be a young women. Online marketplace, Uma, Facebook marketplace to Varuma, the young Lumia. Hello, the young solution, a year you can have. Below you, my solution, through a Kugaro, Mateja, the Ubono, Tabi me. I am here, I need go through a disabled lobby melo. Since I need a deal of my view. Never know TV, I need a chain team. So, all of you can iPhone 16 mailers from Hobia. Hello, Bido, now the Pama. Google Pixel 9 series gale, a banger. Google gale, Indonesia Mama, say of she didn't do buy it. Apple Gado, Swinway Moody, Sabido, low navy, the Bureau, no, through a lot of social moon can now. And as on the local, you had Hale solution, Indonesia, Miboma. Say on Lobido, Erigani Bido, the iPhone 16 at 2, no, to Apple, yeah, the accessory label, and I told Lopo, say you know, through Piensen Bilubiore. Indonesia government, Panhariga, no, phony be Banaram ho. Kuna by my totally kissalari TikTok shop. Banari. TikTok shop ga, you know, Indonesia, my total legal. I look here, I look your. A young low pillar come and blue pillar lays or no TikTok shop to Barua, Buain, through price nebia in Avia, Dilla. A Yaya, sit the time, be sit the time, be of China, the price worry pit, no quality, so price worry pit with the small and medium business owner, allow Shima 59, Elima, see why the jap, I look here, Biore. No. TikTok shop to Relemo, Temule Banner.
ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောရရင်တော့လေဒီနေရာမှာအင်ဒိုနီးရှား government ကိုအပြည့်အဝတော့လေမထောက်ခံတယ်လို့အပြည့်အဝတော့လေတော့အပြည့်တော့မမြင်ဘူးတမ်းမှုရော TikTok shop ရောကမှန်နေစေတတာမှန်ပေမဲ့တော်လေးကို trash ဖြစ်တာတော်လေးကိုဝဲဆွဲစုပ်ပြတ်တာ e-commerce နဲ့မတူတော့အဲ့ဒါကြောင့်ပြီးတော့မှတက်ဗီဒီယိုထပ်လုပ်အောင်အဲ့ကောင်တွေကဘာဖြစ်လို့ e-commerce မဟုတ်ဘဲနဲ့ scam နေညားနေလဲဆိုတော့အင်ဒိုနီးရှား government က ban လိုက်တာက TikTok shop ကိုပဲ ban တာလည်းမဟုတ်ဘူးเนาะဘယ်လိုခေါ်မလဲ social media ပေါ်မှာအယောင်းဝယ်လုပ်တာကိုခွင့်ကိုမပြုတာ social media ပေါ်မှာ e-commerce လုပ်တာအဲ့ဒါကို ban လာတာဆိုတော့ဘာအကျုံးဝင်လဲဆိုလို့ရှိရင် Facebook marketplace ပါအကျုံးဝင်တယ် Facebook marketplace ရဲ့အင်ဒိုနီးရှားမှာသုံးလို့မရဘူးပြီးတော့အင်ဒိုနီးရှားမှာဘာ law တစ်ခုရှိသေးလဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စီမှာရှိနေသမျှ social media platform တွေအကုန်လုံးမှာ reporting system တခု reporting platform တခုသူတို့လုပ်ပေးထားရမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် local authorities တွေပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ government ကနေပြီးတော့တခုခုကို content တခုခုကိုဖြုတ်ချခိုင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်24နာရီအတွင်းဖြုတ်ချပေးရမယ်ဆိုတဲ့အချက်အဓိကတော့ public ကို harm ဖြစ်စေမယ့်အချက်တွေတို့เนาะ national security ကိုထိခိုက်စေနိုင်မယ့်ဟာတွေတို့အဲ့ဒါတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီထက်တောင်မြန်ဖြုတ်ချပေးရမယ်ဆိုတဲ့ regulation ရှိတယ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုး regulation ရှိတာကအင်ဒိုနီးရှားတခုတည်းတော့မဟုတ်ဘူးဥပမာဂျာမနီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့လိုမျိုး law ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အင်ဒိုနီးရှားလောက်တော့ aggressive မဖြစ်ဘူးအဲ့လောက်မြန်မဖြုတ်ချခိုင်းအောင်အဲ့လောက်ထိ strict မဖြစ်ဘူးလို့လည်းပြောတယ်ဥပမာအဖြစ် X เนาะ Elon Musk ကဝယ်လိုက်တဲ့ Twitter အဲ့ကောင်ကအခုနောက်ပိုင်းဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင်porn ကိုတရားဝင်ကိုခွင့်ပြုလိုက်တယ် consensual porn နှစ်ဖက်သဘောတူပြီးတော့ရိုက်ထားတဲ့ porn ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ခိုးရိုက်တွေပါတော့မပါဘူးပေါ့အဲ့မျိုးတရားဝင်ခွင့်ပြုလိုက်အင်ဒိုနီးရှားကပေါင်းကိုခွင့်မပြုဘူးဆိုအဲ့မှာတော့ညှိတယ်ပေါ့နည်းနည်းညှိတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်အထိမှာတော့အင်ဒိုနီးရှားမှာ X ကတော့သုံးလို့ရနေသေးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အင်ဒိုနီးရှား government ကဖြုတ်ချခိုင်းတဲ့ဟာတွေကို X ကဖြုတ်ချပြီးလို့ဆိုတော့စောင်းတော့ကြည့်နေတယ်ရီရတာတော့လာမလုံးနဲ့အချိန်မီဖြုတ်ချလိုက်မယ်ဆိုတော့အနေထားမှာတော့ရှိနေတယ်အဲ့လိုပါပဲနော်အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံတနိုင်ငံနဲ့လည်းမဟုတ်ဘူးနိုင်ငံတိုင်းမှာသူတို့ရဲ့ rules and regulation သူတို့ရဲ့ law နဲ့သူတို့လုပ်ခိုင်းတဲ့အတိုင်း tech company တွေကလည်းလုပ်ပေးနေရတာပဲအနည်းနဲ့အများပေါ့နော်နောက်ဆုံးမကျေနပ်လို့ရှိရင်လည်းမလိုက်နိုင်ဘူးကွာဆိုလို့ရှိရင်လည်းထွက်သွားပေါ့တယောက်တစ်မျိုးစီတောက်အိုးစီပါပဲဟောခင်ဗျားတို့ရောဘယ်နိုင်ငံမှာဘယ်ပစ္စည်းတွေနော် tech နဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့နော်ဘယ်ပစ္စည်းတွေဘာ platform တွေအဲ့ဒါတွေကို ban ထားတာတွေကိုကြားဘူးလဲအဲ့ဒီထဲမှာဘယ်ဟာအဓိပ္ပာယ်မရှိဆုံးလို့ထင်လဲအောက်က comment ထဲမှာဝင်ရောက်ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းခေါ်သွားလို့ရပါတယ်။ Okay နောက်နေ့မှတွေ့တော့